Te doy $50 si me adivinas los sonidos de los carros. Te voy a quitar los 50 otra vez. Primer carro, Anthony. Ferrari. Este está difícil. Ineos. Te lo voy a poner un pelo más complicado. Porsche. Vamos a ver si adivinas este. Corvette. Y ese es el mío. Mira, ven acá, ya tú vas a ver. Este, si lo adivinas, los 50 son tuyos. Es un pelo difícil. Escucha bien. Cybertruck. ¡Joda! ¡Son míos, vieja! ¡Son míos! ¡Son míos! ¡Huevo!